Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy DPCKA kahumridam. Aron repen arlong sangti kiroya puthak ratatum ka khamke. Rongsal yelong HSLC lapen HSSLC asar langki unatumapan karcho. Ingdeng Pokebratrok Dipu Karbi Club amahangke thekarni ketalon. Jaipong along Ingdeng Trok Prunihang Chingrumamai Kangni. Kardom Pini Prime Time Ambirta Kethanabang Nili Sami Vilendrong Parpi Nonar Juiktha Birta Angton Pen O signify plea arni District Press Club of Karbi Anglong ahin pen patir PC Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy kapatini pamejiapan kahumridam. Bangso kahumridam along DPCKA mai phukiri ronghang lapen DPCKA Kongchon Bang Daniel Bechari Ponsi Karbi Anglong arlo kedo pherang kedoan bangso along humridun Halapu District Press Club of West Karbi Anglong amai phu Daniel ing hilapen Hamren Press Club amai phu rongbong terang setame bangso ahoy kahumridam along Chitongdun Pinpur me Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy alok aning kanwangta ahoy ka chithi pen ajok kachar bosai nang dower bangso ajok ahok pet pen pherang ke abitung atung setame ahoy ka chini dak chiaphan pini humridam News Desk Report, Karbi Anglong Live. Hamren along Sangti Harlong Kiroylong ke Hamren DFO Hamparta Central Range Ranger Atumangbong Kachingki Pahemsu ke Dua Jokpu Ratpen Akoy Kipi. MCA pen ke jongpon long krepli adim pining surhini ra kresur kep theripo chiklo an apor jut eta phisetami Pradhan Mantri Gram Sadag Yojana mati PMJSY atuwar along harlong sangti ke roy pen tuwar along ke thok chimit me pin angbong konat kodak lapen koson pen si harlong sangti ki hut pen ki roy long varet ma puta pinang anchedok tok araratung pen chethan rengti labang so along non amat ke thek pon long lapen Hamren Police Station along lamhoi ki pidam ke MS Nirmal Enterprise lapen MS Moromi Enterprise atum aputhak jongpon la suasai ke claim ke aningkan ongdung pen loputa hawarara ratum chethanpon mining contract area pen apar ke harlong sangti ki phur arona ve lapen khangdun nangchi anparta rongasar SGB atum pen kachingki kachipe kroi pen ke chokche lapen chikhang nangchi pota pini pherang ke mai ke phalong rada sai claim bang phu babu teron pen lam the jaipon state pen no PMJSY tum aron ri pen harlong e phur nang le tum thekdam long ji pu border hu tame paso tasneng waterfall adung la pendak Hamren tame Chinthong block adung lo het lo amselam nangli tum langnam tame ladak nangli tum ekdam longji ladak aron rai pen harlong gi phur ladak tha kwari ta velo bon tame la rong asor tum phan matela kambora put malong pen compromise si pene village headman aphan pene la pu huai jonason aman peng pen horebong pen dampo la third party mate dalali tum dampo they just give as a token of love like 2000 3000 and then they excavate how much they want the material labang so nili accuse ki pidama po hello FIR ki pidam ke Nirman Enterprise la pen ke Moromi Enterprise la son so si kachi ne do ol pik la bon samela hini phansi nili FIR pilo labang ke labang so along supervise dun ke lai hello PWD roads Hamren division atum hello alang tum responsible lo alang itum DFO atum long pen na son joy pen chingki chipethan si compromise po chalan tame bate forest clearance certificate ave pin ben si alang tum kam claim la son ta pinana kiri ga talip ajak adim ke theklong lo asi non labang so illegal mining labang ke nili thekdam long lo investigate dam lo la ke Central Range Hamren West Karbi Anglong la daksi theklong lo Kitam tang bu signify ke thom arni deitor rongsali de borte rang aronglong HSLC lapen HSSLC asatlang ki unduna tumaphan rongsali Christian Union Committee atum patir piponsi karcho ajai mek pado
Maya long RCU siamai pu Robin Kro chipahem pu ponsi mai chengpon Maya long rong rup arlo aman peng kithekiding atum chetong don si lo Charlie osomar atumaphan than parepon All Assam AG Youth Coordinator Marson rong pharpen ajok lo Charlie osomar ke sadlang ki un lapen ki undunde lang atumaphanta aning pathe ponsi kewang jilang ka Charlie pon pameji aphan than ponsi lo Charlie osomar atumaphan ning parung pon pokajan pen anontarang Karbeng Long Life Di purong ni hangalong kidu Karbi Club pini ingdeng poke bratrok am hangke thegarni ketalon pon Bosik ni phai ke thom arni ada por final kep ramini thongkep malompen ingdeng poke bratrok Karbi Club am hangke thegarni ketalon along dun mai phu Helen inghi pi pen lama inthurpon bangso phi karlitang atumaphan ka chikimo along Dipu Town Committee Chairman Vice Chairperson Mina Tisopi pensi Japon ingdeng poke bratrok Karbi Club am hangke thek ketalon along Karbi Club chunbang horen ingti Karbi Club mai phu Mirnoi Teron Pendang Lok Karbi Club Klembang phu bang phi lapen arta kidumuchot kethekiding atum chetong dun Maya long kewang jilang arni Karbi Club kapaching thura varsai ke klem pon thek jiaphan chingki chethan pon Pini jai pong phelang crew arong along Karbi Anglong atok anu kiduan crew ni hang kaching rum amai paman pon Bangso kroni hang chingru mamai keseng lake kedam tang surihini rakri ke tham aningkan jang mini phai thok se arni si paman ponlo pini ingdeng thok kroni hang chingru mamai along samilang so block gram sevak borsing pro alang lihin pensi alihi pachini pon lapen labangso amai kapachun ji aphan KCS mai phu Chandra Singh Kro hin pensi chari pon mai along Karbiang long angkang kroni hang kidoan kachilir kachepachini asai padupon Sarkar along klembang phubang phiat tumaphan anta karchu padupon lapen akesar aputung pitung chilir si mesen RD dojot chingki chethan pen mai mesen pen pachun pon Pini prime time ambirta bangki lapan sikang toniklo dumi thakmi kardom